ล่ะสวัสดีครับเพื่อนๆก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใน EP ที่2ของ Hogwarts Legacy นะครับหนทางสู่จอมมารนะครับผมตอนนี้เราตื่นมาอยู่ในห้องนั่งเล่นนะของ Slytherin นะฮะตอนนี้เราต้องออกไปเจอเพื่อนๆข้างนอกก่อนแต่ว่าไอ้ประตูอยู่ไหนวะน่ะนี่ไงโอเคเจอเพื่อนฮะเราอาจจะต้องรอบคอบในการเลือกเพื่อนหน่อยนะเพราะว่าเพื่อนก็เป็นสิ่งสำคัญนะเราโดนนินทาเพื่อนๆเนี่ยเขาเรียกว่ารู้ได้ยินข่าวมีข่าวลือนะว่าที่เราเกิดไปโดนมังกรกินแล้วก็สงสัยว่าแปลกนะเพิ่งมาเข้าเรียนฮอกวอตส์ชั้นปี5อะไรอย่างงี้เฮ้ยกด F ได้อะไรอ่ะอ๋อกินโอเคอันนี้เครื่องดูดาวปะฉันจะไม่ทำอย่างนั้นนะถ้าฉันเป็นเธออีนี่ทำไมมีอะไร Well, I suppose no. เซบาสเตียนซาโลสวัสดีเซบาสเตียนให้ช่วยอะไรไหมYou're the new เธอเป็น fifth เด็ก year. ใหม่นี่นา I'm ฉันคือเซ Sebastian บาสเตียน Sallow. ซาโลนะ Welcome to ก็ยินดี Slytherin. ต้อนรับสู่สลิธีริน Not everyone has a ยินดี ministry escort to school. ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะมีคนในกระทรวงเนี่ย Still, พามาโรงเรียน impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. โอเคก็พอที่จะรู้นะว่าเรากับศาสตราจารย์ฟิกเนี่ยเจอเหตุการณ์อะไรมาก็ it was terrifying แล้วมันน่าตื่นเต้นดีนะ It was dreadful, certainly. มันน่ากลัวจริงๆนะแต่ว่า Quite an experience มันก็ตื่นเต้นอ่ะ Interesting perspective. เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะ How did you and Fig แล้ว manage to นายกับ escape? ศาสตราจารย์ It's ฟิกหนี all มาได้ still ไง a อ่ะ bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more เรา later. ไว้คุยทีหลังแล้วกันนะ What book were you นาย reading? กำลังอ่า A นอะไร spell อยู่ book I นะ picked up. Has a อ๋อ few หนัง interesting สือ things, เวท but มนต์คาถานะ not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned น่าจะเป็นคนที่ใฝ่ textbooks. รู้นะเพราะว่าไอเซบาสเตียนเนี่ยกำลังอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับเวทมนต์คาถาอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เจออะไรที่น่าสนใจขนาดนั้นโอเคยินดี It ที่ was nice ได้ meeting รู้ you, จักแล้วกัน Sebastian. I'll let you get back to your book. Nice meeting you too. Good luck today. โอเคแนะนำตัวเซบาสเตียนไปแล้วไอเมลดาดูกันหมากรุกพ่อมดนี่ไงโอ้ว้าวหมากรุกพ่อมดฮะเฮ้ยนี่ดูโดดว่ะเอาคนนี้ก่อนถ้าเธอทำอย่างนั้นเธอแพ้แน่เชื่อฉันสิ Not going to move there, are you? Here, เธอจะไม่อยากให้ขึ้นตรงนั้นใช่ไหมดูนี่นะ Don't say I didn't warn you. ฉันเตือนเธอแล้วนะรุกคาดบอกแล้วไง You should have listened to me. เขา I ควร know ฟัง who ใช่ไหม you are. You're ฉัน the รู้ new ว่าเธอเป็นใคร Slytherin, อ่ะ the one เธอ who เป็น barged in นัก with เรียน Professor Slytherin Fig ใหม่ last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. ฉันเอเมล Shame ดา I นะ wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are เป็นคนนางเป็นคนมั่นใจ legendary. ตัวเองนะก็คือเขาบอกว่าเหมือนก็เอาจริงๆผมว่าทุกคนอ่ะก็รู้เรื่องเรากับศาสตราจารย์ฟิกนะที่เจอมังกรมาแล้วก็คือคนนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าเขาอยู่กับเราด้วยในเหตุการณ์นั้นอาจจะล่อมังกรออกไปได้นะอะไรประมาณนั้นกูต้องฉันเอาอยู่พวกเราเอาอยู่ And I think you're underestimating the nature of a dragon. ใช่แล้วฉันคิดว่าเธอน่ะประเมินค่ามังกรมันต่ำไปนะ Not the way I fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kogawa ever could. จะสอน Speaking เรา of เกี่ยวกับ which, การขี่ I'd ไม้ like กวาด to get ด้ว in ย some time on my broom before classes. You seem to know เธอ Do you have a lot of เธอ time to fly อยู่บน during school? ไม้กวาดบ่อย I ไหมเนี่ย make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the นัก mind. แข่งควิดดิชนะ เธอดูรู้เยอะจังเกี่ยวกับ You Pero knew king that Jan, boy was kêu going to lose the พ่อดอก match. พ่อมดเนี่ย Not really.
much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? ผมนึกถึงแบบเฮอร์ไมโอนี่นะแต่ว่าเฮอร์ไมโอนี่ก็ใช่ก็นึกถึงเฮอร์ไมโอนี่นะแต่เฮอร์ไมโอนี่ก็ดูไม่มั่นเท่านี้ป่ะ Goodbye, Imelda. Nice meeting you. เจอกันในเมลดาไปโอมินิสตอนนี้เรามีเพื่อน2คนใช่ไหมอาร์เมลดาเซบาสเตียนแล้วก็โอมินิสมองกูโอมินิส I think I heard one. ฉันว่าฉันได้ยินนะ Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. นาย Ominous ฉันเดาว่านาย Nice to meet คงเป็น you, นักเรียนใหม่สิ Well, ฉันโอมินิ you ส certainly had a memorable arrival. I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. ขี้แอกด้วย Well, ผ it's มเดา good to have you อย่างที่ instead. ผมคิดเลยว่าทุกคนนะ Do รู้เรื่อง let ราว me ของ know เรา if หม I ดแล้ว can ว่า be เรา of เจอ any มังก help ร as you navigate your first days here. ดีใจนะที่นายได้อยู่ซิซิลีนอ่ะก็ให้ฉันช่วยอะไรก็บอกได้โอเคเดี๋ยวค่อย Thank บอกแล้ว you, กัน Ominous. ขอบคุณโอมิ Very นิส nice to meet you. ยินดีที่ Pleasure was รู้จัก all นะ mine. Don't be a stranger. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. นักเรียนใหม่ของสลิธีรินอยู่ในนี้หรือเปล่าศาสตราจารย์วิสลีย์ต้องการเจอตัวเราโอเคไปเจอศาสตราจารย์วิสลีย์ข้างนอกข้างบนใช่ดูรูปภาพก่อนรูปงูอันนี้ก็ปลาหมึกยักษ์แล้วก็รูปเรือแตกรูปงูบาซิลิสปะเนี่ยโอเคฮะprofessor Weasley อันนี้เราจุดไฟได้หรอ Good morning. I trust you're อ ready รุณ for ส your วัส first ดิ์ day จ้า at Hogwarts. ฉันคิดว่าเธอคงพร้อมแล้วสำหรับวันแรกผมรอเวลานี้มานานแล้วครับ Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. เธอมีวัน Now, แรก in แค่ light of your ที่ฮอกวอตส์ unique แค่วันเดียวนะ situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your เธอต้องตาม classmates เพื่อน and ๆเธอให้ not ทัน fall นะเพราะว่า behind. เธอเริ่มมาในปี5 Especially เนี่ย as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. อายุมันคือวพลสใช่ไหม OWLS Yes, your Ordinary visiting level Level ใช่ exams. ไอ้วพลส They ป่ะ will determine ที่ what ต้อง type สอบ of ผ่าน career ใน you can แฮร์รี่ have พอต when เตอ you ร์ leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've หลัง devised จากได้คุย something กับอาจารย์ใหญ่ extraordinary to ensure your success. แล้วก็กระทรวงแล้วคือเหมือนมีคอร์สพิเศษ Here you เตรียมพร้อม are. ให้เราเพื่อให้เราประสบความสำเร็จวิหนังสืออะไรครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย What is it? It I like is a up. wizard's field guide. It will help you to หนัง keep สือ track of เป็น what หนัง you สื are อ learning, so พ่อ that มด you master all that's expected of a 5th year. ก็คือรวบรวม You ความ would รู้ be ทั้งหมด wise ใน to ชั้น take ปี full 5ให้เราได้ advantage ศึก of ษา this exceptionally valuable resource. เธอต้องศึกษาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อุ้ยมันหายไปไหนอะ Thank you, Professor. But ขอบคุณครับ what ศาสต do รา you จาร mean ย์ it will keep track of what I'm learning? แต่ว่า Perhaps seeing it in action will answer any ก็คือ questions เขา you ต้อง may เหมือน have. เป็นการแบบ Walk with me and we แท็ก shall เรา put it ติด to the ตามเรา test. ว่าเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างเราก็เลยสงสัยว่า This ทำไมต้อง way ติดตามผมทำไมต้องคอยเฝ้ามองผมเดี๋ยวนะ I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the Ui, guide will จ้าแป๊บนึง also ผมขอ train you to be alert to your surroundings. เดินตามไม่ทันละ The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about ห wizarding นังสือ lore. อะจะแนะนำเกี่ยวกับ Do การ keep ใช้เวท up. มนต์สู้ๆนะฝึกฝนเยอะ Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? ๆให้เราไล่ดูวิดีโอนะแล้วก็ดูฟิลไกด์หนังสือแนะนำฮอกวอตส์
อนุสรณ์เคลพี่เชฟชิฟติ้งวอเตอร์เดมอนอ๋อก็จะเชื่อมกับตำนานจริงๆก็คือไอตัวนี้เป็นเหมือนตำนานสัตว์ประหลาดในตำนานของไอร์แลนด์แล้วก็เกรทบริเตนนะครับก็คือบางทีก็ที่คนอาจจะคิดว่าเป็นล็อกเนสมอนเตอร์ในสกอตแลนด์ก็คือเนสซี่อ่ะชาเลนจ์อันล็อกอยู่เราได้อันล็อกฟิลไกด์ชาเลนจ์เช็คไงฟิลไกด์ก็คือก็จะเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในฮอกวอตส์นะฮะ tag your collecting your first guide page unlock a new challenge category new challenge you unlock throughout your adventure โอเคก็คือจะปลดล็อกอันนี้ไปเรื่อย collect field guide page in Hogwarts อ๋อได้รางวัลด้วยอะไรอย่างงี้แว่นตา Inside and outside of น่า the อัศ castle. จรรย์ใช่ไหมล่ะพยายามมองหาสิ่งที่เปิดรับสิ่งที่เข้ามาใหม่เรื่อยๆมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะเลยทั้งข้างในและข้างนอกของวอร์ด You've been practicing. เธอฝึกมาดีนะเนี่ย Ah, good timing. อืม Perfect ถึงเวลาละ opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. อืม Your สอน field เราใช้ไฟ guide ฮะ contains a map of the castle. Open it Field up guide and find Central Hall. ฟิลไกด์จะมีแมปของฮอกวอตส์ให้เรากดแมปดูได้โอเคGrand Legion to continue อันนี้เหรอfull frame available สีเขียวก็คือเฟรมที่เราได้พบแล้วได้เจอแล้ว include ห้องนั่งเล่นเราอ๋อสีเทาก็คือที่ยังไม่ได้พบนะครับโอเค Professor Weasley ได้ unlock Central Hall full frame ให้เรา AD เพื่อหมุนแมปโอเคแล้ว full frame ทำอะไรได้จะบอกว่า warp หรืออะไรอ๋อ And here we are. อ๋อใช่ก็อ๋อ warp เอาไว้ warp These เหมือน stairs ไอ lead directly to Central Hall. ใน Harry Potter ภาค 2 ครับที่มันใช้นั่นอะไปตอกไดอะก You อน can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. ใหญ่อุ้ยสวยมากทุกคน Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station. สวยมากสวยมาก That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd Okay. like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. โอเคก็คือจะให้เราเรียนวิชาป้องกันโจรจากศาสตร์มืดนะครับส่วนไอแนะนำปราสาทของวันนี้ก็หมดแค่นี้แล้วก็ศาสตราจารย์วิสลีย์เนี่ยก็คือบอกว่าควรให้เราเนี่ยรีบเขาเรียกว่าอะไรแนะนำให้เราไปฮอกมีดเพื่อว่าจะได้ซื้อของที่เราสูญเสียไประหว่างทางระหว่างที่โดนมังกรโจมตีอันนี้คือ defense against the arts เนี่ยป้องกันตัวจากศาสตร์มืด charm โอเคขอบคุณ Thank ครับ you, ศาสตรา Professor จารย์ Weasley. A lot to absorb on your first day. แค่นี้ and ก็ you พอแล้ว have ล่ะสำหรับ much วัน to แรก learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. ก็คือก็ชื่นชมเรานะว่าศาสตราจารย์ฟิกเนี่ยสอนมาดีดูจากการใช้คาถาริเวลิโอนะครับแล้วก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรตกใจแทนเราที่เราโดนมังกรโจมตี
แล้วก็คิดว่า We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. คือศาสตราจารย์ฟิกเนี่ยไม่ได้เล่าให้ Professor Weasley ฟังว่าเราไปเจอไอ้ซากปรักหักพังตรงนั้น You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of ดูเหมือนคุณจะเตรียมนักเรียนใหม่เราพร้อมแล้วนะ I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. ผมคิดว่าคุณจะชมผมอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ Aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in แต่ฉันดีใจนะที่เธอทั้งคู่มาถึงโดยปลอดภัย to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. เขาบอกจริงๆเรามาทางเรือได้แต่ว่าเธอเลือกที่จะให้มาทางที่มังกรมัน Enough กำลัง chit-chat. I need to get to โลด class แล่น myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. ฝาก Professor Fig แนะนำต่อด้วย Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. ศาสตราจารย์ก็เตือนว่าให้เราพยายามเขาเรียกฟิลไกด์บ่อยๆนะมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้ไปหาเขาถ้าเธอพร้อมที่จะไปฮอกมีด It's good to see you, Professor. ยินดีที่ได้พบนะครับศาสตราจารย์ I ฟิก was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about เธอกับศาสตราจารย์วิสลีย์เนี่ย ruins? คุยกันเรื่องไอ้ซากปรักหักพังที่เราได้เจอกันใช่ไหมShe caught me off guard. I didn't tell her เธอ anything else ต้อน about ผม travels เธอ there. ต้อนผมจน I มุ will มเลย say, แต่ว่าผม I ไม่ได้ think พูด she อะไรเยอะนะ suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a ศาส brilliant ตราจารย์วิส and ลีย์เป็น astute คนฉ witch. ลาด It was right to keep the details to yourself for now. เธอทำถูกต้องแล้วล่ะที่ไม่ได้เผยอะไรไปเยอะแยะ It may เราไม่รู้ require หร a อก bit นะว่า more สิ่งนี้จะนำเราไป flexibility เจอ with กับอะไร your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. แท็กเควสจากแมปได้ด้วยเหรอเมนเควสซัมเควสล็อกด้วยสเปลเลเวลถึงในการรับเควสเราต้องเข้าไอ้นี่คลาสนี่ก่อนโอเคแท็กเควสกดคลิกขวาโอเคฮะ The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly แผน helpful. ที่เรา Thank แบบ you. ช่วยเราได้เยอะ Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. ไปชั้นเรียนกันครับเพื่อนๆ Quest complete Welcome to Hogwarts Cash Charm Compass กดวิอึ๊บเวทมนต์นำทางอุ้ยอันนี้มันจะล็อกลีโอนาเอเวอร์ไลพวกนี้มันจะเป็นเควสลองใช่ไหมแล้วเราไปเควสหลักก่อนได้ปะ
อยากคุยกับทุกคนได้ปะสำรวจแป๊บนี่ฟูลเฟรมเหมือนมันยื่นมือมาห้ามเราเข้าปะก็เข้าได้นี่นาไม่เป็นไรเราไปตามทางดีกว่าฮะอู้แสบตาอ๋อมาข้างนอกก่อนนี่เลเวนคลอกริฟฟินดอร์อยู่ข้างบนเนาะดูดิทุกคนโอ้โหสวยอุ้ยผีประจำบ้านพีฟอ๋อพีฟโดนพีฟแกล้งอุ้ยกล่องอะไรอะวันนี้มีฟอสซิลแรดอยู่ขึ้นไปข้างบนฮะ Quest begin ห้องเรียนป้องกันตัวจากศาสตร์มือ Stupefy เฮ้ยเซบาสเตียนต้องเก่งแน่เลยได้แค่นี้เหรอปอมป้าดอะ Levioso Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. ฉันมีนักเรียนใหม่ทุกปีแต่ฉันมี It was หัว a กะโหลกนี่อั token นเดียว from the นะ great poacher raid of มันได้มาจาก Great 1878. No doubt Poacher you've heard of it. ในปี 1878 Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. ข้าอาจจะสงสัยว่าผู้หญิงแก่ๆฉันมีความรู้มากมายขนาด To นี้ได้ the ยังไง wise, age matters very little. Today we will ควา review ม a ชาญ spell ฉลาด that น่ะ has saved อา me ยุ from death at ไม่ the ค่อย hands เกี่ยว of เท่าไหร่ dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso. วันนี้เราจะเรียน A คาถา levitation Levioso กัน Levioso. A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's สิ่ง practice what หนึ่ we've งสิ่ง just ที่ฉันได้ learned. เรียนรู้ Starting ก็ with คือความ something เรียบ small. ง่าย โดยเฉพาะในความเดือดระอุของสงครามแคริเวโซว่ะตรงนี้โอเค Levioso. Levioso เหมือนนี่ปะอาจจะถูกพัฒนาเป็น Wingardium Leviosa Now, let's try something a little larger. ไหนลองสิ่งที่มันใหญ่กว่านี้สิ เมื่อกี้ลองแค่ขนนก เชิญ Let us begin with a basic cast. เริ่มจากเวทมนต์ง่ายๆก่อน เริ่มจากเวทมนต์ง่าย See how the dummy deflected your Get- cast. ๆ เห็นไหมว่าตุ๊กตาเนี่ย Cast Levioso first, then the basic cast. ตุ๊กตามันสะท้อนนะ A surprised opponent is a weak opponent. As Master Pruitt so artfully helped ก็ me คือแค demonstrate ริโวโซก่อน earlier. 2 ลิโวโซลอย Now, the basic. โอ Well เค done. ยอดเยี่ยม Well done. ยอดเยี่ยม Levioso. เลวิโอโซ Well done. well done Levioso. Good. Now, the basic cast. Very good. But ยี่ยม the ยอด best เยี่ยม way to practice is by dueling. แต่ We ทาง start ที่ with ฝึก you ซ้อม two. ที่ดีที่สุดคือ Duelists, กา take ร your marks. ดวล Time for การ a ประ proper ลอง Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and and Protego Protego. โอเค You may เราต้องดวลกับ begin. เพื่อนครับ เริ่มได้เลย Protego. Can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. If only all of my students were this adept.
I do นี่ enjoy โพเทโก้เป็นโทษที Watch นี่ your เอาดิ opponent เอา for สิ signs to attack or เอาตก defend ไปแล้ว yourself. จานตกแล้วโทษทีเพื่อน Bad เซ for a บาสเตียน beginner. ไม่เลว You นี่ give as good as สำหรับ you ผู้เริ่ม get. ต้น ไม่เลวนี่สำหรับมือใหม่ภูมิใจฮะ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor ขอบ Hackett. คุณมากครับ Glad to have the ศาสตราจารย์ opportunity เฮ to คัต practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand เธอดูเป็น excellence เด็ก from ที่ my เก่งนะ students. They are capable of achieving it, and ฉันหวังว่านักเรียน they ของฉัน must ทุกคน achieve เนี่ย it. A classroom จะ duel ประสบ is ความ one สำเร็จ thing, but battling dark wizards, or as ever more likely goblins, is a different kettle of Grindylows การประลองใน entirely. ห้องเรียนก็อย่างหนึ่ง Understood, แต่ว่าการ Professor. สู้กับ So, I'd advise you เว to ทมน keep ต์เวท practicing มนต์ whenever ศาสตร์ you มืดจริงๆ can. เนี่ยมันยิ่งกว่านั้น Perhaps Mr. Sallow will have some ฉัน ideas สามารถแนะ for นำเธ you. อ Again, เกี่ยวกับการฝึกซ้อมของ well เธอ done ได้ today. เท่าที่ I เธอ shall ต้องการ reach นะ out soon with additional assignments. สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. โอเคนักเรียนเลิกคลาสได้ I- ชอบความเป็นมิตรมากกว่า เยี่ยมยอด I enjoyed that. Well, that duel สนุก was มากเลย quite นะ something. ใช่ Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. Felt ฝึก more ซ้อม like I เหรอ was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. มันคิดว่านี่ไม่ใช่การประลองครั้งแรกของเรานะฮะ In fact, it was. ใช่นะ มัน Perhaps คือ I ครั้ have ง a แรก knack นะ for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and เวท talent. มนต์น่ะ You know, มันต้องการมัน you ต้องใช้ความ might สา be มารถ a พิเศษและ perfect ความ fit ตั้งใจ for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. คือเซบาสเตียนพยายามจะชวนเราออกนอกลู่นอกทางนะครับ ซึ่ง Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if ซึ่ง your เราก็ performance today was น่า sheer จะสน luck ใจอยู่อะ or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. ไปเริ่มเรียนวิชาคาถาฮะ Here, behind you. อยู่นี่ข้างหลังเธอ There is an open seat มี here. มีที่ว่างอยู่ตรงนี้นะ Thank you. ขอบใจ Hello, I am สวัสดี Nettie. ชื่อนัตตี้นะ So เธอเป็น you นักเรียน are ใหม่ the new ใช่ไหม student. เคยเจอศาสตรา Have จาร you ย์โร met แนนหรือยัง Professor Ronan yet? ฉันจะเริ่มได้หรือยังเนี่ย Shall we begin? Welcome to year 5 of ยินดี charms. ต้อนรับ This สู่ will be a crucial year วิชา in เจริญ your คาถาในชั้นปี education ที่ on the 5 art of charm work. มันเป็น But ปีที่ I สำคัญของพวกเธอเลยนะ confident that we will take hold แต่ฉัน of the มั่นใจนะ passion and ว่า rigor requisite of such a challenge. Right now, everyone, มันต้อง please ท้า open ทาย your และสนุก textbooks แน่ to page อ้าว 517. เปิดหนังสือเรียนไปที่ Before we begin, หน้า anyone here tell me the 107 difference between หน้า the 517 incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. ฉันคิดว่ามันสายเกินไปที่จะมา My, ดู the ตอน summer นี้ months นะ must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. ออบลิเวเต้ Do you
even remember how to perform a basic summoning charm. มีใครจำได้ไหมว่าจะเสกคาถา summoning ยังไง It seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. จับคู่แล้วยืน Now กัน let's put those textbooks to ยืน use ตรง as ข้าม plant objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. คาถาอัญเชิญเหรอมา Accio อ๋อ summoning Accio เรียกมาใช่ไหม Accio Accio. That is not bad. ไม่เลวนี่ You are a swift learner. เธอเรียนรู้ไวดี A นี่ lot of potential, but remember, ฉันเห็นศักยภาพเยอะแยะเลย potential is nothing without practice. แต่จำไว้ Keep นะ at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well,ยังไง as you เธ all อก็ seem ต้อง to ฝึก have อ the ยู่ดี basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? จาน So why don't we have our newest student start us off? ให้เราเริ่มก่อนนะฮะ Very simply, cast Accio. Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. อ๋อ Now, ก็คือดึงมาให้ไกล think ที่สุด of เท่า this ที่เป็นไป like ได้อะ gobstones, if you will. But instead of ลงไปแล้ว throwing ไม่ the ได้ marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit ก็ more. คือดึงมา or ให้ it'll ใกล้เราที่สุด fall. แต่ว่าไม่ให้มันตก โอเค Now, I could keep talking about theory all day, but practice is the best professor. Show us how it's done. Accio. Excellent control there. โอ้มันตก Happens to the best of us. เอามา Very good. Not to worry. ก็คืออ๋อก็คือต้องปล่อยเหรอ อ๋อกดดึงแล้วก็ปล่อย โอเคเข้าใจแล้ว Very good. Points to เยี่ยมมาก Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a เฮ้ย challenge? เราแข่งกับ Come on up. เพื่อนในชั้นฮะ มา You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. เราเป็นสีน้ำเงินนะฮะ Yes, sir. ใครเริ่มก่อน Watch this. ดูนี่นะ คือถ้าเราเป็นสลิธีรินอ่ะ เราจะต้อง ดึงให้มันตกมาเว้ย ถูกปะ Accio. นะ Be sharp. เล่นแบบสลิธีริน มาพี่อย่าแอค There we go. อย่าแอคเล่นแบบสลิธีริน เอาสิ That was an exit. Here we go. เอาสิ มา That is how it's done. Accio.
มา Excellent control there. ก็ดีนะ Let us make this a bit more interesting, shall we? มาทำให้มันน่าสนุกกว่านี้ ดีไหมทำอะไรอ่ะ อ๋อ มีกล่อง I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. เลิกพูดกันได้แล้ว เริ่มเลย ดูไว้อะเดี๋ยวก่อนตอนนี้แหละฮะ Very good. นาตาชากองโดนโอเค There we go. ตรงนู้นนี่วะเตรียม Do not think I will start going easy ไป now. โอ้ยพลาด Don't lose your composure. Here we go. ไม่ได้แล้วอันนี้ต้องทำไม่ได้ฮะทุกคนต้องดันของอีนี่ตกให้ตกไปโอเคเฮ้ยโอ้โหไม่ถึง50ฮะ I will get you back for that. Very good, both of you. Well done. เยี่ยมมากเลยทั้งคู่โอเคฮะเราเสร็จสิ้นคลาสนี้แล้ว Class is dismissed. Gather your things on the way out. เลิกฉันได้เก็บข้าวของอย่าลืมอะไรทิ้งไว้อะ Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. เด็กใหม่ It gets เด็กก็ทำได้ดี easier. I promise. ฉันดีใจนะ It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first ศาส arrived. ตราจารย์ไม่ไป I นะ transferred อยู่ here ข้างหลัง from อะ Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world เป็นคน at ยู a กัน new ดา school in a new country. เวทมนต์ในยูกันดาเหมือนกันหรือเปล่านะ But is magic the same there as it is here? Mostly, yes. ก็ใช่นะ But I did ส่ have วน to มาก learn นะ how to use a wand when I arrived แต่ here. ฉันต้อง Hardly anyone at เรียนรู้การ Wagadu ใช้ไม้ uses กาย one. สิทธิ์นะก็คือในอูกันดาคนอูกันดูเนี่ยไม่มีใครอยู่ไม่หาน้อยมาก You can cast spells without a wand. แสดงว่าเธอน่ะ yes. สามารถเสกคาถาได้ I โดยไม่ find ต้องใช้ไม้ one กาย with สิทธิ์ magic หรอ to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. ศาสตราจารย์โรแนนต้องการคุยกับเรา A word, if you If would. you're so A word if you would Well, You wanted to speak with me, Professor? I did. อยากคุยกับผมนะครับ I trust your first Sai. charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride.
One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. โอเคก็คือพูดคุยกันกับคลาสนะครับเดี๋ยวผมจะทำซ้ำไว้เหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้เราเรียนไปทั้งหมด2คลาสแล้วก็คือเวทมนต์คาถาแล้วก็ป้องกันตัวจากศาสตร์มืดซึ่งเราได้เรียนแอคคิโอเพิ่มมาแล้วก็เลวิโอโซนะครับผมก็พาร์ท EP 2ก็คิดว่าต้องจบมาเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไปด้วยนะก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ Accio.